vava le miame mɔwo nu ava se agbenya, ase nya si ke awɔ dɔ le aƒe agbewo dzi, ana susu nyuietɔ, aɖe aɖaŋu na wò ne ƒomea be nya si ke míele gblɔ la, ne ƒomea la, míase vivi le ƒomea me, e, míakpɔ dzidzɔ le ƒomea me, ƒomea natrɔ zu paradiso la, eya ye kplɔ mí va blaɖa sia blaɖa, míava kaka eme, adzro eme eye madidi oa, míahu ka ne todzinɔlawo. E, mi ɖe se dɔgbedelawo Emmanuel kple Djama Awudja, mi so nufi si woyɔ be Media Service Diffusion ku Bibli par Correspondance eye mi va be na míava ɖe gbeƒã Mawu ƒe nya nyuie la. Eye mi le de ŋugble ku ɖe ƒome ŋuti. E, mi ƒo nuƒo ku ɖe tɔ, etɔ ƒe dɔdeasi kple esrɔ̃ alo mama alo enɔ ƒe dɔdeasi. Egbe la, míava ƒo nuƒo ku ɖe ɖeviwo ƒe dɔdeasi. Esi ke ne kan ɖeviwo tsã la, eye míade ŋugble ku ɖe eŋuti. Míwo miabe tosenuwo kple miabe kpɔ ŋkukpɔnuwo míado gbe ɖa. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, ame si ke ne dze bubu kple dɔdɔ ɖe dzi. Mído ɖe dzi gbogbo ɖe ŋutɔ. Míkafu, mísubɔ, elabe wòe ɖena gbe nu kena, wòe ɖena gbe zã dona. Míde nu do na wò, elabe fiɔ dzi fiɔ nyi, Aƒetɔ ƒe Aƒetɔ nènye. Xɔ míaƒe akpedada. Ewòe ve mía nu kekea me nyi sɔŋ. Ewòe ve todzinɔlawo kekea me nyi sɔŋ wole agbe. Egbe la va se agbenya la. Mída akpe na wò le todzinɔlawo ƒe agbe ta. Mída akpe na radioa dzikpɔla kple eƒe dɔwɔlawo katã. Mída akpe na Mawu le woaƒe agbe ta. Mída akpe na mi elabena Mi va va ɖo miaƒe nyasemɔ gbɔ la, Mawu Gbɔgbɔ Kɔkɔe nekpe ɖe mia ŋuti. Minyrɔ teƒe sia le Yesu Kristo ƒe ʋɔa me. Minyrɔ teƒe sia teƒe si ke todzinɔlawo le tsã le Yesu ƒe ʋɔa me be enya si ko la se la nato Yesu Kristo Nazareth ƒe ʋɔa me age ɖe dzi nyuie me ase ku alɔfa dzi alɔfa dzi. Akpe na wò be wòkɔ wò ŋkɔ ŋuti le Kristo Yesu Kristo mía Dela ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyo. Sɔgbe nɔ. Yo, mi da akpe na Mawu. Mi da akpe na wò tsã be mi gava do. Mi sɔ akpedada na Mawu ɖe amenuveve ke gasu mía si egbe la ŋuti bena míagava yi dɔa dzi kudoe la, eh, etɔe nye ŋutikɔkɔe. Ke hã sigbe leke e evegɔ nya gblɔ va yi nenea, mi le ƒo nuƒo ku ɖo ƒome ke tɔ te ɖo Mawu be kpɔɖeŋu dzi. Eye mi gblɔe bena e le ƒomea mea, Mawu tu ƒomea ɖe eŋutɔ be kpɔɖeŋu ŋuti sigbe Mawu etɔ, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe kple Mawu evi. E kpɔɖeŋua dzie Mawu tɔ te ɖo sɔ tu ƒome. Eye zi ale si ke tu ƒome la, ema dɔa ɖo ame sia ame be akpa dzi. Eye mi ƒo nuƒo sugbɔ ku ɖe eŋuti va yi. Eye mi ƒo nuƒo ku ɖo ƒome fofo ke le Mawu be teƒea, ebe dɔdeasiwo. Eye mi gblɔe bena, ebe dɔdeasi vevetɔa nye bena, ela kpɔ ebe ƒomea ta, ela ta mɔ na ebe ƒomea. Ela fiɔ ebe ƒomea emɔ kee eyina Mawu gbɔ eye vevetɔa ela nye ela demɔ be sigbe ƒome dzikpɔla alo srɔ̃ŋusu nenea, ela nye ebe ƒomea be xlɔ̃ veveveve, esrɔ̃a be xlɔ̃ kuɖo ɖeviwo be xlɔ̃, egɔme be ela no do game na ebe ƒomea. Eƒuna du ŋutɔ be yeasɔ kpɔ ƒomea ta, asɔ kpɔ ƒomea be dedienɔnɔ. Me eke gba le veveɖe tsã sɔ kpe du ƒuƒua, enye be ela nye hlɔ̃ nyuietɔ na ebe ƒomea, ameke dona to e e srɔ̃a ebe hiahiãwo, edona to ɖeviwo be hiahiãwo. Ye mi va yi edzi mi ƒo nuƒo ku ɖo nyɔnuwo be dɔdeasi ŋuti. Mi gblɔ nyɔnuwo tɔ tsã e gake egbea mi la lé ƒoƒu ƒoƒu be nyɔnuwo be dɔdeasia enye ameke ƒona to do toƒoɖotɔ nyuietɔ na esrɔ̃a ŋusu kuɖo ɖeviwo ta eŋtɔ la nye ameke xɔna to ƒodo veve le gbɔgbɔ kɔkɔe gbɔ. Ye la gba nye kpeɖeŋutɔ, kpeɖeŋutɔ ke bɔbɔna eɖokui, ke sɔna eɖokui de anyi na ebe ƒomea be tutu bena yeasɔ yeɖokui de anyi asiasia alekeke be la te ŋui na ebe ƒomea be tutu nyuietɔ. Ebe ƒomea la nɔ Mawu be lɔlɔ̃nu me, esrɔ̃a ŋusu la nɔ Mawu be lɔlɔ̃nu me. Ye ɖeviwo tsã wo la nɔ Mawu be lɔlɔ̃nu me. Enye ame ke kpena ɖo esrɔ̃a ŋuti be ƒomea ela nɔ dedie. Ye egbea mi la yi edzi ku ɖo ɖeviwo be dɔdeasi ŋuti. Enye be Mawua ɖoɖo be Mawu ta ke ma ƒomea Do akpa tɔ̃ la, ena ame sia ame dɔdeasi eye mígblɔ ŋutsuwo, mía tɔwo ku mía nɔwo tɔ. Egbea mí la ƒo nuƒo ku ɖo ɖeviwo be dɔdeasi ŋuti. Eye mí la xlẽ nu le Efeso ƒe agbalẽ eta ade kpukpui gbã va na etɔ̃. Enyɔ Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta ame ade kpukpui gbã sɔ yi ɖe etɔ̃a gblɔ be, Mi ɖeviwo la, miɖo to mia dzilawo le Aƒetɔ la me. Bu fofowò kple dawò, esia nyi esedede gbãtɔ. Eyae nyi sedede gbãtɔ si me ŋugbedodo la le la, bene wòanyo na wò eye nàna agbe didi le anyigba dzi. Mi ɖeviwo la, miɖo to mia dzilawo le Aƒetɔ la me, elabena esia le eteƒe. Bu fofowò kple dawò, esia nyi esedede gbãtɔ si mee ŋugbedodo le la, bena bene wòanyo na wò eye nàna agbe didi le anyigba dzi. Amen. Amen. Ɛhɛ, sigbe leke mígblɔa, ɖeviwo be dɔdeasia, ele veviɖe. Mawu ŋutɔ biɔ so woa si bena, wola bu woa fofowo kple woa dadawo, eye wola do to woa fofowo ku woa dadawo. Ehiã veviɖe, esia edze Mawu ŋu. Eye Mawu gbatrɔ biɔ so woa si bena, wola de bubu woa tɔ kuɖo woa nɔ ŋuti. Ɛ̃, enye sedede gbãtɔ kee ŋugbedodo kplɔe ɖo. Mawu ŋutɔe le biɔ so asi loo bena wola bu woa fofo ku woa dadawo ye wola de bubu woa woa fofo ku woa woa nɔ woa dada ŋuti veviɖe. Ɛ̃, ye Mawu gbasɔ ŋugbedodo sɔ kplɔe ɖo. Etɔ̃gɔae nye bena, bena woanɔ agbe dedie le anyigba dzi. Ɛ̃, ne woaganɔ agbe didi tsã. Ahan. Efiɔ bena ne esia manɔ emea, woava gbea, hum, mate nɔ dedie o, eye womate nɔ agbe didi tsã le anyigba dzi o. Ta Mawua ɖoɖoƒe Mawu be nyi. Mi la gba teŋ kpɔ nene be nya tututu le Kolosetɔwo ƒe agbalẽ ta tɔ̃ kpukpui blave me. Mi ma xlẽ ya o, vɔa etsã enya wa tututu ye Mawu gba sɔ do asi na ɖeviwo. Be nye dɔdasi ko la lé ɖe asi goŋgoŋgoŋ ye woawo tsã wola nu wɔ edzi bena woabe teƒe tsã ne ba ze blibo le ƒomea me. Eye míagba gblɔ bena ɖevi be teƒea enye teƒe veve ɖe, enye teƒe veve ɖe le ƒomea me ke ame ɖe kpekpe mate ŋu gblɔ be yemato funu o. Ne wogbe va wosɔ Mawu sɔ ɖo ɖa anyigba dzi kpoa, ee ɖoƒe gbãtɔa enye ɖevi be ɖoƒe. Ta Mawu ŋutɔ edona bubu de ɖevi be teƒea ŋuti, edona de bubu ɖeviawo tsã ŋuti ye kpɔna ɖeviwo gbɔ bena woawo tsã wola wɔ woabe dɔdeasi le anyigba ya dzi ye wola no si le dɔdeasi wɔ dɔdeasi wɔa ƒe wɔwɔ me nyuie kuɖo ee dzilawo be e alɔ do, dzilawo be alɔ do eye enye Mawu ŋutɔ ebiɔ dɔdeasi wa so wa si. Ye mi mi la kpɔ be Mawu ŋutɔ ele biɔ so wa si, ele yɔ bena ɖe ɖeviwo mi wɔ miabe dɔdeasi, mi bu mia dzilawo, mi bɔbɔ mia ɖokui mia ɖokui na mia dzilawo, mi de bubu mia dzilawo ŋuti. Mawu ŋutɔ edo edɔ wa na wo. Eye ne mi kpɔa mía fofo Yesu Kristoa, Enye kpɔɖeŋu vevitɔ. Ẽ, sigbe leke Mawu wɔ ewɔ ƒome ɖo ŋutɔ be ɖoɖonua, ekpɔɖeŋunua, mí la kpɔ be ƒome fofoa ele Mawu teƒe, eye ƒome dada ele gbɔgbɔ kɔkɔe teƒe, eye ɖeviwo la, wole Yesu Kristo teƒe. Ye mí kpɔ aleke Yesu Kristo ŋutɔ ebu ebe dzilawo, ekpɔtɔ le bu Mawua ele ele do bubu Mawua be ŋkɔ ŋuti. Enye Mawu pɛpɛ vɔa edona bubu eŋuti. Efiɔ bena ɖeviwo ke wole Yesu Kristo be teƒea, wotsɔ wola do bubu woa dzilawo ŋuti blibo bena esɔ godoa, woatsã wola gba va nye, wola va trɔ zu dzila ta wola wɔ woabe dɔɖasia ye ŋuti la kɔ. E dzilawoe la kpe ɖe woa ŋuti e bena woawo tsã Wola va nye enu ke Mawu le dzi egbea. Egɔme be sigbe ɖevi nenea, wohiã belele sugbɔ, wohiã belele gbogbogbogbo ɖe, wohiã emɔtata nyuietɔa. Ɛɛ wohiã mɔtata nyuietɔa. Ye dzilawoe la fia wo mɔ woa ta. Ɛɛ ɖeviwoa wodo la tati woa ɖokui bena dzila wo la ta mɔ na wo. Emɔ kee la na be agbea me la kɔ na woa, agbea me la nye agbe nyuie na woa, wotsɔ la va nye a e teƒe wo la va kpɔ nyuie le agbea mea. E Mawu e dzilawoe wɔnɛ woa ta wodo la tati woa ɖokui. E ɖeviwo be doƒea, ne mísɔ sɔ kuɖo enuɖoɖo alo flawa alo enuku nenea, ele sigbe ne vi fɛ̃ ko dzi kpoa ele sigbe enu ke miɔ nene. Enu ke miɔa, e ŋusẽ mele esi o. Ehiã bena wola kpe ɖe eŋuti ye, wola no dzrae ɖo ye, wola no wisi ye, wola no trɔ asi le eŋuti ye le eŋua ŋutia, ye tsã la no si. Donc nene amegbetɔ tsã le ŋua, ke wogbe mia gbana wodzi wò kpoa, wodo la to, wola no si, wola no si. Kakaka to e belele ŋua mea, wotsã wola va, wola va no pose, wola va no pose. Ahan ne wova le posea, efiɔ be wotsã wole gogo agbea me ŋua. Ye gakeme wole posea, e dzilawo va lɔ egba le ŋuti o. Dzilawo va lɔ va va le ŋuti o. Kaka wotsã wola va tse ku gbe ɖeka. Eŋutia, ehiã be eke wa eɖo la yi gume nyuie ɖe vɔa ame ɖe la kpe ɖe ŋuti o. Ye e emɔzɔzɔ be nyi, emɔzɔzɔ be dzi na ame sia ame. Ye dope ŋua ame tɔ̃a ke mi gblɔ so gake me wodzi o ye wole si kaka ava no posea eŋua kpata enye e e edɔwɔwɔ. Ehiã dɔwɔwɔ sugbɔ so dzilawo gbɔ. Ye dzilawo la kpe ɖe ŋuti wo bena wotsɔ la va no si, ava no hu ɖekadze, ava no hu e tugbedze hã. Ye ke nyi bena wohiã wo sugbɔ ŋutia, ehiã wotsã aƒo dokuisɔsɔ na wo sigbe vi nenea, wola sɔ dokuiwo sɔ na dzilawo blibo. Wola sɔ dokuiwo sɔ na wo dzi blibo bena wola teŋ kpe ɖe ŋutiwò bena wotsã wola teŋ si va do afi ɖe kaka wola va no pose ye wola va no nya kpɔkpɔ ya no kafu woa woabe dɔwɔwɔ ye. Eŋutia ke ŋgbe wotsã wola va tse ku gbe ɖeka wola sɔ dokuiwo sɔ na blibo. Dɔ ɖe asi be nye bena ɖevi ɖe kpekpe ela sɔ eɖokui sɔ na ebe dzilawo blibo bena woakpe ɖe eŋuti ne etsã la teŋ wɔ ebe dɔdeasiwo. Ela teŋ wɔ dɔdeasiwo ke Mawu biɔ so egbɔ. Kia mi la gblɔ bena e dɔdeasi tutu gbãtɔa enye bena ɖeviawoa kpla bu woa fofo ku woa dadawo. Wola do to ye enya ke wole gblɔ na woa, wola sɔ do dɔwɔwɔ me. Ele veve ɖe ŋutɔ. Wola bu, wola do to ye wola sɔ enu ke wole fiɔ woa sɔ do dɔwɔwɔ me. Evegoa nye be wola do bubu woa ŋuti. Wola kpɔe, wola kpɔe dzesi bena e dzilawo be doƒea, wola xɔ dzilawo be doƒe, wola kpɔ dzilawo be doƒe veveve ɖe le woƒe agbe me. Wola nya be yewo be doƒea ele vo, dzilawo be doƒea ele vo. Ɖeviwo do la nya nene be nu ye wola xɔe dzi se tsã ye wola xɔe ɖe woa ɖokui me bena e wola do bena wola de mɔ na dzilawo bena woate sɔ woava lɔ sɔ do alo sɔ kpe ɖe woa ŋuti le woaƒe dɔdeasiwo me. Eye sigbe evi nene kea, ehiã bena e wola wola kpɔ dzilawo be doƒea veviɖe sɔwu doƒe ɖekpekpe le woaƒe agbe me. Eye woaƒe dɔdeasia sigbe vi nenea enye bena wola sɔ woa ɖokui do gɔme blibo. Wola ta wola sɔ woa ɖokui do gɔme blibo na woaƒe dzilawo bena woa wodo la wodo la wɔ ɖoɖo, ɖoɖo la nɔ woaƒe agbe ŋuti. Wola na bena dzilawo la kpe ɖe woa ŋuti ye wola sɔ woa ɖokui do gɔme na woa dzilawo bena wola wɔ ɖoɖo la nɔ woaƒe agbe ŋuti. Egɔme be Mawu hiã ame si ehiã ame ke e enɔna dodo me, ezɔna le dodo me ta wola ɖe mɔ bena e dzilawo wola kpe ɖe woa ŋuti ye ɖoɖo la nɔ woƒe agbe ŋuti. E emɔa le gbadza, agbea le nene vɔa ɖoɖoe le agbea ŋuti. Ta sigbe vi nenea, sigbe e wosi gbana nenea, ɖoɖo aƒo dɔdeasie nye bena wola ɖe mɔ be ɖoɖo la nɔ aƒo agbe ŋuti. Ye wò ŋutɔ wola nye ame ke wɔna ɖoɖo le aƒo agbe me. Wola nye ame ke ewɔna dɔ, elɔna dɔ. Dɔɖasi wa, o la nye ame ke lɔna dɔ, ye wɔna dɔ, ye o la no wɔ dɔ wa. Egɔme bena edɔ le ŋuti o, edɔ ku o bena o tsã o la wɔ ta, o la no wɔ dɔ wa. Ye o la no o la no tɔ na e o la sɔgbe na enu ko biɔ so asiwò me. Nu ko biɔ so asiwò mea, si gbe dzilawo dzilawo biɔ so gbɔwòa, o la no wɔe. O la sɔgbe bena o la no wɔe. Ɛɛ ye o la tati ɖokuiwò bena dzilawo o la tu wò ɖo, o la mla wò, o la ɛɛ o la tu wò ɖo, o la mla wò, o la o la ƒoƒu wò, o la o la ɖe mɔ be o la ƒoƒu nyuie ɖe. Munye bena e leke agbea le gbadza ŋutia, o la sɔ mɔ ke dzro wò awo. O la ɖe mɔ bena dzilawo o la ƒoƒu wò, o la ta mɔ nɔ, o la o la kpe ɖe ŋutiwò. Ye ne wò tsã ko le esi kpoa, wòto dɔdeasia wòto dɔdeasi wɔa dzi wɔwɔ wa, o la nye ame ke ƒona te eɖokui, wòƒona ƒu agbewòa, wòwɔna ɖoɖo ɖe agbewòa ŋuti, wòtana tsi ɖokuiwò bena woatu wò ɖo, woamla wò ɖo le ɖokuibɔbɔ me, le lɔlɔ̃nu faa me. Ele veve ɖe. Ye wò la nye ame ke buna dzilawo ye wò la do nɔnɔme ɖe ke edona bubu dzila ŋuti. Wò la do nɔnɔme blibo, wò la do nɔnɔme ke dona bubu dzilawo ŋuti blibo. Nɔnɔme wa edo la nɔ asiwò. Ye wòdo la bu tame bena yema no wɔ nu gbegblẽ o. Ele veve ɖe ŋutɔ. La no bu tame be ye la yema no wɔ nu gbegblẽ o. Enu nyuie ye wò la no wɔ. Ye wò la tɔ edzi ku du dzilawoe. Wò la no wò la no de susu nyuie so dzilawo ŋuti. Wò la no do enu nyuie be enu nyuie wɔwɔ be susu ye wò la no bu dzilawo. Eŋua la va kpe ɖe ŋutiwò bena wò la va bu ame ame ɖe kpekpe ke e eɖo ŋgɔ na wò alo ame ɖe kpekpe ke e wò ku ɖoe mi le mi la mi la va nɔ ɖua e dzilawo wò la tɔ edzi le dzilawo gbɔ. Eya susua kekekekea susu nyuie la nɔnɔ asiwò. Susua ela kɔ. Wò la nye ame ke ekpɔna dzilawo ku ɖo asixɔxɔ. La no kpɔ ame wò la nye ame ke kpɔna dzilawo ku ɖo asixɔxɔ gã ɖe. Wò la no kpɔ wo be e wò la no kpɔ wo la nye nu ke xɔ asi na wò. Ɛ dzilawo la nye nu ke woe nu ke xɔ asi na wò le anyigba ya dzi sɔwu. Wò la no kpɔ wò la na wo asixɔxɔ blibo. Wò la na wo doƒe kɔkɔ ɖe le aƒe agbe me. Wò la do ɖe dzi ale gbegbe ye wò la wò la wò la kpɔ wo bena wonye enu ke enye exɔ asi na wò sɔ nu sia nu. E e ele veve ɖe na wò sɔ nu sia nu. Wò la sɔ doƒe gbãtɔ le aƒe agbe mea sɔ na dzilawo. Egɔme bena ne wòte le wɔ nenea, agbewòa e wò la ela ela nɔ Mawu be ɖoɖo nu. Sigbe evi nenea, aƒe dɔɖasi be nyi bena wò la lé e wò la lé ŋku ɖe enu ke wo le fiɔ wò ŋuti ye wò la wò la wò la no sɔ enu ke wole fiɔ wòa, wò la sɔ do dɔwɔwɔ me. Wò la no sɔ do dɔwɔwɔ me. Wò la no zɔ̃ ɖo nene be woabe nufiɔfiɔ ŋuti. Ele veve ɖe. Wò la no zɔ̃ ɖe woabe nufiɔfiɔ ŋuti. Ena bena ela wɔ wò tsã bena wò le si. Nu nenea wò la no si le ƒe me vɔa wò mele dza si le e go ɖe kpekpe me o. Wò la no si le ƒe me vɔa wo mele dza nye enu veve ɖe alo enu hiahiã veve ɖe alo nu xɔasi na e aƒo afi aƒo hadɔwɔlawo alo afi ɖe kpe ko la yia, wò ma do asixɔxɔ o. Vɔa nenye bena wò tati ɖokuiwò ye dzilawo mla wò, wotu wò leke wotu wò sigbe leke be lea, eze mumua wo mu dana nuku ɖoe o. Wò la ɖe mɔ be dzilawoa wo la wɔ wò, wò la nye ze ke bi, eze ko la sɔ ɖa nu, eze ko la hiã le afi ɖe kpekpe eye wò tsã wò la no wò tsã wò sia wò la do asixɔxɔ gã ɖe, wò la do afi ɖe kpe ko la toa, wò la do asixɔxɔ le anyigba ya dzi. Ta dɔ ɖe asi be nyi bena e wò tsã wò la tati ɖokuiwò, wò la wò la wò la na be dzilawo la mla wò, wò la tu wò, wò la mɛ wò. E munye nu veviwo le wɔ ne wole tu wowɔ ze vɔa yewo sɔ do zo dzi be ne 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 bia ne ƒua nu veviwo le wɔ ku ɖe o. Wole na bena eze wa wo la sɔ zã ye, wo la wo la sɔ wɔ wo la sɔ ɖa nu ye, wo la sɔ wɔ nu nyuie, ela kpe ɖe ame ŋuti. Kea ele veve ɖe nene be nyi na ee ɖeviwo wa. Dzila ɖe kpekpe mele wɔ gbegble kuɖo alo nuvɔ ɖe kuɖo ebe vi nenye bena ele fiɔe nu o. Boŋ akpasa ganyi bena wodzi ye wosɔ da ɖe ye wole kpɔe wo mele fiɔe ɖe kpekpea eya ewa boŋ ye wole gble nu le ŋuti o. Ye dope ame etɔ̃ ele na ɖeviwo tsã be ee dɔwɔwɔ. Ahomea ke ahomea wola sɔ ɖokuiwò sɔ do dzilawo be kpɔkplɔ te. Kogbe le gbakpɔtɔ le ahomea kpoa wola sɔ ɖokuiwò sɔ do dzilawo ƒe kpɔkplɔ te ye wò ŋutɔ wola wɔ ɖoɖo. Ɖoɖo la nɔ asiwò sigbe vi ŋutsu evi nyɔnu nenea wola sɔ ee ɖokuiwò de dzilawo be kpɔkplɔ te ye ɖoɖo la nɔ aƒo agbe ŋuti. Gbãtɔa ye wa ele veve ɖe ŋutɔ. Ye eve evegɔa ele nyi bena wola no wɔ dɔ wò. Edɔ no gbe le ahome ya vɔ kpoa edɔ ku o. Wola no wɔ dɔ wò. Edɔ wò nyi ke o. Sigbe bena wole ahomea wola nye ame ke ekpena ɖo edzilawo ŋuti, ekpena ɖo ee enɔwo ŋuti, ekpena ɖo etɔwo ŋuti. Munye bena muka ŋutsu alo nyɔnu o. Ɖo la nye ame ke kpena ɖo wa ŋuti ye edɔ ke kpɔ ŋkume na wa wofiɔ wa wola no wɔe. Wola no wɔe. Egɔme be ga ɖe me la va ɖoa wola dzo vɔa gake mee wole ahomea kpa dɔ ɖe asiwòa ahome be dɔwoa woɖo la no wɔe. Enye gɔmeɖokpe na aƒo agbea. Nenye bena enua manɔ emea agbewoa mudo gɔmeɖokpe gbe mudo gɔmeɖokpe nyuie ɖe kpekpe o. Ɛɛ wola nɔ ahome vɔ wola nyi fiɔa agbewoa nya be gɔmeɖokpe mu le ŋuti o. Eye la va ɖe fu nɔ le ŋgɔgbe. Zi ale si ke wole ahome vɔ kpoa wola no wɔ ahome dɔwo ke kpɔ ŋkume nɔ eye wola na bena gɔmeɖokpe wa ela sẽ ŋu ela tɔ te sesẽ ɖe bena ee afi ɖe kpe ko yia ko ma dze anyi o. Hã. Ye mi gava sigbe sukulu kuɖo alo dɔ kpakpla nenea mi gama ee dɔ ee dɔdeasi aɖewo teƒe ame etɔ̃ ye wa. Ke míagblɔ be ele nyi etɔ̃ vɔa enyi bena tutugba mi gblɔ be atati ɖokuiwò eye na enu kewoe le dzɔ edzɔ ele dzɔdzɔe nyi eƒe mɔ dzi. Evegɔa mi le gblɔ bena awɔ ahomedɔwo ade mɔ be woafiɔ ahomedɔ ke kpɔ ŋkume na wa ye anye dziwɔla bena gɔmeɖokpe nyuietɔ ne ba nɔ aƒo agbe ŋuti. Ke wova dze sukulu gɔmea alo wova le kpla dɔa wola tati ɖokuiwò be wola fiɔ nu. Wola tati ɖokuiwò be wola fiɔ nu. Kafla ame ɖewo lia womu womulɔna be woafia wo nu o. Womulɔna be woafia wo nu o. Egɔme be womuwɔe le ahome. Wò ŋutɔ sigbe vi nene wola tati ɖokuiwò wola fiɔ wo nu, wola mla wò, wola tu wò ɖo ɛhɛn woafiɔ wò leke agbea le, leke enua le ɖo. Enye wu wò egbea enye wu wò. Ta wola tati ɖokuiwò wola fiɔ wola fiɔ wo nu. Wote ŋu kɔkɔ wu tsitsa loo, wote ŋu kɔkɔ wu aƒetɔ vɔa aa mía kpata mínya bena eto ya mekɔkɔ na wu ta o. Fetri ya mesina wu agbletɔ ta o. Wola tati ɖokuiwò wò ŋutɔ atati ɖokuiwò be woafiɔ wò nu, woatu wò ɖo. Ele veve ɖe le agbea me. Ye wola nye ame ke wɔna ɖoɖo le ŋutɔ ɖokuiwò me. Wò ŋutɔ anye ɖoɖowɔla le ɖokuiwò me. Munye ame ɖe la no wɔ ɖoɖo na wò gasiagame o. Wò ŋutɔ anye ɖoɖowɔla. Ɖoɖo ne kplɔ agbewòa ɖo kuɖo lɔlɔ̃nu nyuie ɖe ɛhɛn. Ee atɔ̃gɔa ele nye bena awɔ awɔ dɔ wɔa awɔ dɔ wɔa kuɖo ee asixɔxɔ ɖe hɛn awɔ dɔ wɔa kuɖo asixɔxɔ ɖe ɖoɖo ɖe parce que wonya bena agbea mea edɔ ye edɔ ye nye ame edɔ ŋuti wova ɖo kotsɔ ɖe si wole wɔ dɔ kaka wofiɔ kotsɔ ɖe sia wola nya be ke yi gbe to koa yi gbe yi sukulua alo yi le kpla dɔa edɔ ko na wa woɖo la no wɔe woɖo la no wɔe do ɖoɖo nyuietɔ nu woɖo la no wɔe kuɖo awuyaya ɖe woɖo la no wɔe kuɖo ɖoɖo nyuietɔ ɛɛ ele nenea ame ɖewoa ne wodo dɔ na woa womele dza wɔe o. Efiɔ be womu ƒo dɔa ɖe me na wo alo woƒoe ɖe me na wo vɔa womu xɔe o. Donc woɖo la nye ame ke wɔna dɔ wa mi le gblɔ le sukulu alo dɔ kpakpla me wa etsã ema ɖo teƒe tɔ̃ ye wa. Woɖo la nye ame ke tana tsi ɖokui wofiɔna wo nu wola tu wo ɖo. Evegɔa nye bena wola nye ame ke wɔna ɖoɖo ɖe wo ŋutɔ agbewo nu wola wɔ ɖoɖo wa Kuɖo e lɔlɔ̃nu faa ke ame ɖe ma gba va nɔ wɔ ɖoɖo na wò. Egɔme be wò ŋutɔ wɔ ɖoɖo ɖe agbe wòa ŋuti vɔ. Evegoa nye bena, wò la nye ame ke wɔna dɔ wòa. Wò nya be dɔ wɔ ye, edɔ wɔ ye, nuka ŋuti wò la gba tati o. Wò ma tati na ame ɖe kpekpe o. Ne wò gbe wɔe kpoa, ame ɖeke ma ga va sɔ ekpo sɔ kpla wò kplɔ wò ɖo alo e enya sɔ kplɔ wò ɖo o. Wò la nye ame ke wɔna dɔ wò ku dzidzɔ, awɔe faa le ŋutifafa me ku lɔlɔ̃nu me. Eye mi la va sigbe tsɔtsi be teƒe. Tsɔtsi be teƒe alo dutoƒo nenea. Unhun. Etsã dɔ ɖe asi kpɔ ŋkume nɔ sigbe evi nene. Woɖo la nye kpɔɖeŋu, kpɔɖeŋu nyuietɔ na miatɔwo. Ɖo la nye kpɔɖeŋu nyuietɔ na miatɔwo. Ye wova tsɔtsia, woɖo la nye kpɔɖeŋu nyuietɔ na miatɔwo. Ye sigbe alo woyi xadomea, woɖo la nye kpɔɖeŋu blibo na miatɔwo. Wo la nye ame ke ele veve na ame sia ame, eve gɔ̃ adrẽ gɔ̃ ye wa. Wo la nye ame ke le veve ɖe, wo la hiã wò. Kogbe hiã wò kpoa, wo ya wò tɔ vɔ. Wo, wo, wo ma nɔ e sigbe tsɔtsi alo eha dome kpoa, wo le hiã amea, wo ya wo la no be wo. Efiɔ be, eɖekpe mu le me o. Ke wo gbe xɔ nu ye nu le me o kpoa, wo la nye ame ke wo hiã na la. Wo la nye ame ke le veve ɖe la. Wo la nye ame ke e, e, esɔna ɖokuiwo na. Wòle anye ame ke mana nu ke wo xɔa ku ɖo amewo eye na be na gasiagamea wo la no dzi o, wo la no hiã o. Ɛhɛn. Donc ewa enua ma ɖo akpa tɔn ahomea ebe dɔɖasia wo la wɔe. Esukulu kuɖo dɔkpakpla tɔa wo la wɔe. Ye ne wo gava sigbe tsɔtsi tsã nene alo hadomea wo ɖo dɔɖasi la wɔ. Nenye be enuawo kpata ee womete le wɔea, ahan, alo womutatiwo mla o, wotu wò ɖo le aƒeme o, wona wò gɔmedokpe nyuie ɖea, wò la nɔ nɔ hadome vɔ ya la nɔ bee. Ke nye be wòle bea, womele wɔ ŋɖe kpekpe o, womele sɔ ɖokuiwò sɔ na o, womele sɔ nu ke le mewò sɔ na wò la nɔ kpɔ bena ameawo, amewo mewɔna nyuie ɖe o. Amewo mewɔna nyuie ɖea, sɔ tɔwòa nyuia sɔ va. Ahan. Amɛŋwawa ke wo le wo sɔ wo sɔgbe la enu nyɔ le wa mea wo la sɔ ŋɖe sɔ na wo gblɔna enya flufluwo mu nyɔ nɛnɛ o. Dɔ ɖe asi ke Mawu yɔ wo ɖoa wo la nɔ awɔe le axome, wo la wɔe le sukulu, wo la wɔe le dɔkpakpla teƒe, wo la wɔe le tsɔtsi o, ɛ ƒuƒoƒewo, ɛ wo la wɔe le xadome. Enuawo kpata wo le do Mawu be ŋkɔ ɖe dzi. Kea sigbe evi nenea, miɖo la nɔ e veveɖe, miɖo la nɔ veveɖe, ame kewo hiã na le doƒewo kpata eya ele veveɖe. Enua ŋutia, ne mi le gblɔ bena evia, mi la do ŋku be ema ɖo akpa ame tɔ̃. Vɔa le keŋgbe mi la yi edzia, mi la xlẽ nu. Lododo. Míaxlẽ nu le Lododo ƒe agbalẽ ta ame ade, kpukpui blaeve sɔ yi ɖe blaeve vɔ etɔ̃. Egblɔ bena, Vinye, dzra fofowò ƒe sedede ɖo, eye mègagblẽ dawò ƒe nufiame ɖi o. Ble ɖe wò dzi ŋu ɖaa, eye nàxatsɛ ɖe wò kɔ nu. Ne èle azɔli dzi la, akplɔ wò. Ne èmlɔ anyi la, adzɔ nu wò, eye ne ènyɔ la, aɖo adze kpli wò. Elabena akaɖie nyi ese la, kekelie nyi nufia, nufiame la, eye agbemɔ enye mɔkaka, mɔkaname si wofia, wofia mɔnu ame la. Amen. Amen. Mina gbado to nya enya vivi ŋua zi ɖeka. Vinye, dzra fofo ƒe sedede ɖo, eye mègagblẽ dawò ƒe nufiame ɖi o. Ble ɖe wò dzi nu ɖa, eye nàxatsɛ ɖe wò kɔ nu. Ne èle azɔli dzi la, akplɔ wò. Ne èmlɔ anyi la, adzɔ nu wò, eye ne ènyɔ la, aɖo adze kpli wò. Elabena akaɖie nyi ese la, kekeli nyi nufiala la, eye agbemɔ enyi mɔkana, mɔkaname siwo fia mɔ nu ame la. Amen. Amen. E, sigbe leke mi le gblɔ nea, ne nye be wòɖe mɔ ye wofiɔ na wò nu, Woɖe mɔ ye wotu agbe woa, woɖe mɔ ye wosɔ ɖo emɔ nyui ɖe dzia, wonye ame ke wodɔ ko ye enuwo le mewò sugbɔ, enu nyuiwo le asiwò sugbɔ. Ne wodo afi ɖe kpekpea, enu ke wotsɔ la sɔ na le funua, ehiã, enu ele asiwò vɔ. Kaka wobiɔ be mɛke la nɔ fiye, mɛke la wɔe ya, wotsã eke woe le asiwòa, wò la ɖe to piã, wò la ɖe to piã gɔme enu le asiwò bena ama kuɖo tɔwòwo. Ye wò la nye ame ke enana le agbɔsɔsɔ me. Ye wò la gba nye ame ke eléna ŋku ɖo edu be nuwo ŋuti, amexawo be nuwo ŋuti. Wò ma nye ame ke gblẽna enuwo sigbe nu nyuie ɖe ko wowɔ ne ba nye nukpɔkpɔa, wò ya alɔwòa mate ŋu manye alɔ ke gblẽna nene be nu o. Nu ke wotu ɖoa, alɔwòa manye ame ke gblẽna nene be nu o. Mi la kpɔ be ame ɖewoa ne enu nyuia le le dutoƒo alo edua be nu nyuie alo ha be nu nyuia, woawo ya wogblẽnɛ. Egɔme be nu nyuia mele woa ŋutɔ woa me o. Enu nyuia le mewòa, wò la sɔ tɔwòa sɔ kpee, wò la sɔ susuwòa sɔ kpee, wò la sɔ alɔwòa sɔ kpee. Wò ma nye ame ke egblẽna eke wowɔ ɖa ɖe o. Wò la nye ame ke sɔna nu sɔ kpe nɛ. Le eŋua mea, wò la nye vi ke tuna eɖu ye ne wotsɔ wova do ƒomea, wò la nye ame ke wò la tu ƒomewoa ɖo ɖoɖo nyuietɔa dzi, ɖe Mawu ƒe ɖoɖoa dzi. Wò la nye ame ke tuna ƒomewoa ɖo Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi. Wotsɔ la tu ƒome ke nye Mawu be kpɔɖeŋu, ke nye Mawu be ɖoɖo. La tu ƒomea le Mawu be ɖoɖo me. La tu ƒomea le Mawu be dzidzi me. Ye Mawu be asi tsã ela nɔ dziwò, ela nɔ kuɖo. Ta mi le do ŋku be Mawu ma dɔ ɖe asiwo na ɖeviwo tsã. Nye ɖeviwo ma bu be yewoa yewo le kpo bena dzena dzena dɔ ɖe asi kuɖo dzena eyina. Ta ɖeviwo tsã wola do ŋku bena ne yewo gbe le esi vɔ kpoa, eke papa ku mama wowɔ woabe dɔɖasiwoa, ke ŋgbɔ la no biɔ be dzena dzena sigbe fifia mi kpɔ be nuke le nume na wo nye be yewo be dzena yewo be dzena. Eye mi le do ŋku na ɖeviwo bena dɔɖasi le woasi, Mawu ma dɔɖasia na wo tsã kaka akpa amadre kpata ke wola lé ŋku ɖe edzi. Wola lé ŋku ɖe eŋuti ye wola wɔ. Wola lé be nɛ wola wɔ. Egɔme bena Mawu le dza bia akɔnta ame sia ame. Ne mi gblɔ be ɖeviwoa, dope ele ɖeviwo si. Tutugbã ko nye ɖevia eƒe dɔɖasi tsã ele vo. Ko si gbana le gogo ɖekadze ku tugbedze mea, etsã be dɔɖasi ele vo. Wole dze wole wole dzra ɖo na agbea me be age ɖe agbea me ŋua. Ke wova ɖo ɖekadze me, wova ɖo tugbedze me bliboa, wotsã wole ge ɖe agbea me ŋua. Nenye be wole do edoƒe ŋua, wodzina bena yewoadze si nu sugbɔ, yewoanya nu sugbɔ, yewoaxa nu, yewoaxa nu va woƒe akɔme, yewoa yewoƒe asi nelé nu sugbɔ. Wonye nu baɖa be nyi o, vɔa wola nɔ wɔe kuɖo sidzedze, kuɖo nunya ke wode mɔ ye woxɔ le dzilawo gbɔ. Wola nɔ wɔe kuɖo ɖoɖo ke dzi ye dzilawo wosɔ wo da ɖo. Wola nɔ wɔe kuɖo afɔdoƒe nyuietɔ ko woxɔ le dzilawo gbɔ bena ŋɖekpe ko la wɔa, ela dze Mawu ŋu. Ŋɖekpe ko la wɔa, ela do bubu Mawu be ŋkɔ ŋuti. Kea dzilawoa, wole dzrani ɖo na ƒomea be xixia kpata, xixia be age ɖe xixia me ŋua, wòle do ɖekadze kuɖo tugbedze mea, ehiã. Le ŋua me kpata wòla no do ŋku bena toɖoɖoa enyo wu vɔsa. Ne agbewòa ne ba te nyɔ kpoa, woɖo la nye ame ke dona to dzilawo, ame ke buna dzilawo, ame ke sɔna dzilawo be nufiɔfiɔ sɔ ɖo dɔwɔwɔ me, esɔna afɔ ke wode afɔ ke wofiɔ woa, wodena afɔ ɖe edzi. Le ŋua mea, ye yayra ekpasana amea ɖo. Ye yayra ekpasana amea ɖo. Mía kpata míenyae bena toɖoɖo kple edziwɔwɔa ehena yayra vana, ehena dziɖuɖu vana, ehena ŋgɔyiyi vana, enana be agbea etɔna te ɖo enu nyui dzi. Sigbe leke ne womedo to tsã neneke egba hena dzogbevɔ̃e vana na ame, egba hena ƒiƒode vana ame dzi. Ta ame ɖe kpekpe ŋgable o sigbe ɖevi nene bena Woadze na wò, dze na wò, wòla wɔ dɔdeasi wa. Le dɔdeasia mea, ye dzena tsã evana. Egɔme Mawu ya mu mu mudana ƒu o. Mawu ŋutɔ edo dɔdeasia na wò ye Mawu ŋutɔ egba nya bena dzena tsã le asiwò. Ta munye ŋɖe ko la site kpo ano xɔe alo ano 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 xlẽ be dze na nye dze na nye o. Enua ne wòtɔ edzi kpoa wòda ƒu wòdzo le tododo gbɔ ye nua wòla no wɔ tɔwòa dzi. Wòla no wɔ tɔwòa sinu le dokuibɔbɔ le lɔlɔ blewu me ye Mawu tsã ela ka asi dzilawo ŋuti, ela hu dzilawo ƒe dzi ye wola wɔ e woabe e dɔdeasi Enyɔ ɖoɖa gbɔ. míahu ka ekpɔtɔ mí tsi viɖe míahu ka mído taflatse ye míahu ka ne todzinɔlawo 93 04 38 38 93 04 38 38 bla asiɖeke vɔ etɔ̃ naneke ene bla enyi bla etɔ̃ vɔ enyi bla etɔ̃ vɔ enyi mí le radio JVA ne nyabiɔse ɖe le asiwòa ye wòdzi la biɔ la mɔɖeɖe le be nàte biɔ nya sa ate biɔ nya alo mese nu ɖe gɔme oa ate biɔ fa eye ne wòyɔ la ayɔ fi si ke ame ka ye wònyi eye fi ke wòso mí le to dzi 93 04 38 38 mí le radio JVA bon yi dzi. Enyɔ donc mi le ƒo nu ƒo ku ɖo ɖeviwo ɖeviwo ƒe dɔdeasi ŋuti ye mi le gblɔm bena ne agbewòa ne ba te tɔ te ɖo ɖoɖo nyuietɔa dzia, ne ba te nɔ ɖoƒe nyuietɔa dzi ne agbewòa la zɔ yi ŋgɔ nɔ, ne anɔ agbe didi ye nuwo la dze edzi nɔ le anyigba dzia, munye agbetɔ bi o. Mawu ŋutɔ esɔ ebe nya sɔ ɖo ɖa nene be wòdo la nɔ ɖevi be teƒe le ƒome me. Wòla kpɔ dzilawo be teƒea do dzesi ye wòla nɔ ɖevi be teƒe ye wòla nye eto ke dona e wòla nye ame ke dona to dzilawo. Wòla nye ame ke ewɔna dzilawo be e lɔlɔ̃nu. Wòla nye ame ke elɔ̃na faa bena woafiɔ nu, woaƒo to ɖo nɔ, woafiɔ afɔdoƒe eya ele veve ɖe. Gake wodzi woa, eto vitukui ɖe ku ɖo ta vitukui ɖe le ŋutiwò. Ne tawòa va lolo egbe ye etowoa tsã la va kekea, ehiã bena enu nyuiwoe la do eme ye eta ke lolo na woa, ela nɔ veve ɖe, ela nɔ ela do asixɔxɔ, ela do asixɔxɔ. Ne ta lolo gladza ye to le ŋuti vɔa. Numéro 93 04 38 38 93 04 38 38 mi le radio JVA ne nya ɖe le asiwò alo ne nya ɖe le asiwò wòɖo la biɔ alo nyabiase ɖe le dzidzi nɔ ŋu kpɔ kplɔe kpɔ ga alo me la gaƒoƒoa de bena ne wose míaƒe ŋkɔ le radio JVA kpoa nyabiasea le asiwò. Mi le to dzi mi le radio JVA 93 04 38 38 93 04 38 38 kpoa wole radio JVA me ado boli me nye ke ne le asiwòa agblɔe mía gbɔ. Eo kea mi le ɖeviwo be dɔdeasi me ye mi gba le gblɔ bena de e teƒe doƒe ɖe ke enyea ame sia ame la to funu kpoe ke ŋgbɔ wòla va nye la va zu ame sisi egbe. Vɔa ne ve eme bena wò ya wò ŋu bu dzilawo alo ŋkpɔ dzilawo ɖo doƒe ke Mawu sɔ do e Mawu do na Mawu sɔ ɖo na woa, wo eɖena fu ne wò ŋutɔ va sia agbea eɖena fu na ame. Agbea mu kpena ɖe amea ame ŋuti o. Agbea mu kpena ɖe ame ŋuti o. Gɔme be gake mo tsã wòva si ye wòtsɔ va do ƒome woa, enu ke woƒã sɔa, ele dza trɔ do go o. Edza trɔ do go o. Ela si te kpoa ava tɔ te do ŋgɔ na wò kpoa, wòla bu tame kaka, wòla be wò leke leke, wòŋlɔ be be wòe ƒã nua. Ke woƒãa, ela va esie kake leke wotsɔ le si kpoa nene nuku ke wotsɔ wòƒã va yia, ele sie nua, ela va nɔ ŋgɔ nɔ ye wòla no klẽa, hẽ, ano klẽ ku vevesese. Vɔa ne woƒã nyuia, wòla xe ku ɖo dzidzɔe. Alo wòƒã gbegblẽa, nene wòla gba xe ku ɖo vevesese nua. Vɔa Mawu ya ŋusẽ le esi bena ela sɔ ɖesiaɖe sɔ ke mí. Ta ehiã bena Ame sia ame kee ŋkpɔ do ƒomea, ne se nya ɖe, ne sɔ ɖe le eme, tati ɖokuiwò fia faa bena dzilawoa, woanye dzila na wò. Woanye ado asixɔxɔ le ŋkuwò me. Enyɔ mía ƒoƒo viɖe ku ɖo ku biblique par conséquence ŋuti. Media se diffusion ye le he enya nyuie sia ku ɖe ƒome nuwo ŋuti. Wa enu ɖe le ke la ba kpe ɖe amegbetɔ ŋuti enyi bena adzro Biblia me. Ena be míwɔ leçon le le abrotigbe me le Frenchgbe me bena ame sia ame ke dzi be yeava se nu ɖe gɔme le Biblia me la, ehiã bena ela srɔ̃ nu. Nusɔsrɔ̃ sia la ema ɖo akpa 78 eye akpa 80 ne wowɔ 80 kekeŋ la, wòla ku Biblia me, wòla xlẽ Biblia kekeŋ so Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ kaka va kɔ ɖo nyaɖeɖefia me. Eya menye mese ŋu o. Ame kewo yi suku kɔkɔ, woyi kɔledzia, ɛhɛ̃, wola te awɔ dɔ so ŋuti. Eye míkpɔe bena fi ke mília edzidzi la, mísɔ da ɖe teƒe ɖewo. Ne wova Esta le fi dze ŋgɔ Esta woa, la kpɔ pharmacie alo atikesaƒe woyɔ be El Shaddai ya. Ne woɖo xɔa me kpɔa, wola ke ɖe nusɔsrɔ̃a ƒe agbalẽa ŋuti. Kotoku vi ɖe le nusɔsɔ de me. Ne woyi ɖe agɔe nudzidzi le fi le park ŋuti gbɔ la, la yi ɖe woyɔ be pharmacie Adonai. Ne woge ɖe xɔa me kpɔa, wola ata mɔ nɔ ku ɖo nu si ke gbɔ wòsɔ la. Mísɔ da ɖo pharmacie Zangera, nudzidzi le lycée, lycée de Zangera gbɔ. Emɔ si ke ne dzo le Zangera be dugã me tuta agɔe la, pharmacia ele mɔa dzi le teƒe sia. Mísɔ da ɖo nuka ma centre communautaire de Bè le Bè dua me la, ne woyi centre communautaire de Bè kpɔa, akpɔ fofovi ɖe woyɔe be Lazare. Ne wokpɔe ke ɖe ŋuti kpɔa, ela ado dzidzɔa nɔ, asɔ agbalẽa nɔ. Me eɖewo le eɖe le nudzidzi le mía gbɔ eye míeyɔ be pharmacie, be pharmacie pardon, auto école Petit Jésus. Medzidzi le mía gbɔ. Donc alo allo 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 enyɔ ne wova toƒe séminaire allo ne wova toƒe séminaire la la kpɔ auto école Petit Jésus. Ne woɖo xɔa me kpɔa la ke ɖe eŋuti. Ele tsitsi saƒea maxada me. Vɔa ne wò ŋutɔ di be yeava biɔ nu ɖe ta se la, ayɔ mi le 70 41 09 27 70 41 09 27 Moov 99 48 35 45 99 48 35 45 kpɔ la wòla ke ɖe mía ŋuti. Mi da akpe ne mi ɖo miabe to se nuwo ta eye Mawu ƒe amenuveve ne nɔ kpakple mi be leke mi se gɔme la ne mi be yeayɔ mama la mi la te yɔe le 90 34 31 53 90 34 31 53. Kpɔa mi la ke ɖe ŋuti enyo mama ƒo gbe ɖa ta ne. Yo mi da akpe na mi miame kewo ewo miabe to se nuwo na mi ye mi nɔ mi nɔ mía ŋuti le ŋdi ke ya. Mawu be amenuveve ne nɔ ku ɖo mi. Mi gba le da akpe na Mawu ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe be agbe ta. Le ale si ke Mawu do ƒome anyi ye wɔ dɔ ɖe asiwo ema dɔ ɖe asiwo la, ŋutɔ la gakpe ɖe mía ŋuti. Papa Mawu nusrɔ̃ katã tɔ mi de akpe na wò elabena egaƒo nu na viwò ŋdi ke ya. Ye wòƒo nu ƒo ku ɖo ɖeviwo be dɔ ɖe asi ŋuti. Ame ɖe kpekpe ke ŋkpɔ to le xɔa etɔa be ahume va yi so ƒomea, egale ɖevi be bonu ta na wo edzi ke dona to dzilawo, edzi ke bɔbɔna woa ɖokui, edzi ke lɔ̃na ye srɔ̃na nu, exɔna nu nyuiwo ɖe eɖokui me bena yeasi ne yeawɔ nyuie ne teƒe ŋgba nɔ anyi na enu gbegblẽ o. Papa na wo ɖekadzewo, ɖeviwo, tugbedzewo, na wo susu nyuietɔ, na wo nɔnɔme nyuietɔ, na wo bena woadi wò, woadi wò papa bena woabe sɔ godoa ne va nye dzidzɔ sɔ na wo, ne va nyi yayra sɔ na wo. Ta woe wɔnɛ yi sɔ ɖe asiwò me, woaƒe dziwo le asiwò me, woaƒe susuwo le asiwò me, woaƒe nukpɔkpɔwo le asiwò me, woaƒe nugɔmesisiwo le asiwò me. Gbɔgbɔ kɔkɔe trɔ asi le woa ŋuti bena woadi wò le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyɔ Mawu ne yra mi. Eva yi brada gbe. C'était votre émission L'écho biblique par correspondance, présentée par Média Service Diffusion MSD, tous les mardis de 9h30 à 10h. Contact 22 22 50.